Sabali pa nga damag apo, iti amuente kini Idol Glenn. Si Our Farmers Festival iti bintar ng Rugin. Ditali ka dito kini Idol Glenn Batoyo. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Opisyal nga ng Rugin iti 2025 si Our Farmers Festival and Agro Trade Fair iti ili ti Vintar iti Kalman. Nagbalin nga nakapinpintas nga paglakwan ti auditorium ane dedikar iti aglaplapunusan nga bunga ti agrikultura iti ili. Dahiti duang aldaw nga aktibidad ket na ited apang madayaw kadagiti nagagaget aman nalon ken mangalap amang rambak ti akemda iti penang sigurado da iti seguridad ti taraon iti komunidad. Iti Agro Trade Fair ket nang itampok ti pabuya ti kinabaknang ti produkto ti Vintar. Kas dagiti but nga impastek ti tunggal barangay. Ket nang ipakita da ken naglako da kadagiti presko ken kalagtakan a produkto da. Manipod kadagiti organiko anateng ken naduma-duma as seasonal fruits. Go local dahil iti kanwat ti ili tapno maparegta dagiti lokal nga produkto ti Vintar babaen iti panaglako da ken panaggatang kadagiti organiko nga apit dagiti agtaltalon kas suporta amang parangay iti lokal nga agrikultura ken katulungan iti munisipyo amang ipaay tinatalged nga pagalaan ti taraon kadagiti umili. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak, RMN.